Tuaj lawm lauj koj li mij, tsuag tsuag hab tseem tsho ab tais. Ua li. Niam thawj coj, koj cov nqaij npua thiab cov ntses peb sawv daws twb muab nqa tag tuaj tso rau tom nraud no. Kav tsij tso ntawm ko. Niam Los Pas, kuv tsis to taub hais tias neb ob leeg yog ob tug neeg uas muaj suab nraud npe zoo tshaj plaws, ua cas neb ho tuaj ntawm no muag mij ntawm no? Ua neej muaj nyiaj muaj txoj kev nyuaj siab ntau heev, wb nyiam ua lub neej zoo li no. Tab sis nej tsuas muag ib ntim tsib daim xwb, koj puas paub tus txiaj ntsim los ntawm tus neeg uas mov yog dab tsi? Yog pab tau cov neeg noj qab los. Tsis qab kawg li os. Thawj coj, muaj ib tug txiv neej thov yuav tuaj ntsib koj, nws twb tuaj thov tau peb lub hlis, koj hnov qab lawm los? Yog li koj kav tsij mus, cov hauj lwm no tso rau kuv, yog li kuv mus lawm os. Bye. Hab tseem tshuav ob feem mij ntxiv thiab. Koj cov mij muag li cas? Tsis muag. Es yus, yog Npauj Npaim kuv paub koj lawm, tam sim no koj nqis los ua mij lawm los? Thaum kuv tsis muaj nyiaj koj muab kuv ncaws tawm, tam sim no kuv lawv lub zoo tsheb zoo tag npaum no, ua no txhais hais tias siab phem raug ntuj les. Yog lawm niam laus, tam sim no puas xav txog lig thiab? Puas yog tias neb twb puas hlub lawm? Thaum uas wb tsis tau sib tso, nej ob leeg twb niaj hnub ua ke los sav. Hnub no nej ob leeg tuaj ntawm no puas yog xav ntxuav nej lub hlwb kom huv si? Nws tuaj kuv li plaub ntug dab tsi? Tam sim no kuv yog los pav loj, kuv tuaj no kuv tuaj nrog thawj tswj Tuam Txhab Thiav nkawd lub noj mov. Koj hais tshaj koob los nws nyuam qhuav mus lawm. Nws yog ib tug neeg sawv saum qib tsib nyob rau sab Ixia, tej zaum ntshe nws tsis noj koj cov mij txias ntawm no. Tseeb li tsis noj, tab sis ntawd yog nws ua. Ha ha ha, kuv laj nug koj cov lus heev lawm, kuv mus nrog Tuam Thawj noj mov lawm. Bye. Koj txiv, noj mov hnub no kuv xav mus thiab. Thawj coj Tshaj Koob, hnub no kuv xav koj koom ntev nrog kuv, cia kuv nug kuv tus poj niam tso. Koj tus poj niam. Es yus, Npauj Npaim, cas koj caw kuv qab tuaj txog ntawm no, koj puas paub tus ntawm koj xub ntiag leej twg thiab mus koj niam? Zos. Koj txiv, kuv muaj hauj lwm ua lawm los? Vim li cas koj thiaj lus saib tsis taus kuv tus poj niam, wb txoj kev koom tes yuav pib tsis tau mus ntxiv? Tsis txhob ua li ntawd, zaum no ua kom txawv seb. Txawm yog li ntawd thiaj li hais tias cia pub lub sij hawm rau nkawd ib zaug ntxiv. Puag ta yog kuv hais lus saib tsis taus niam thawj coj, cia kuv los haus ib khob ua ntej. Koj niam, cia kuv los nrog koj seev cev puas tau? Tau kawg. Zoo nkaus li kuv txhais khau nws tsis haum kuv txhais ko taw. Yog li kuv nrog koj seev cev. Kuv los? Puas tau thiab? Tau, tau kawg. Sawv los pem no. Npauj Npaim, xav tsis txog koj twb yog thawj coj tus poj niam lawm, kuv tsuas yog ib lub tuam txhab me me xwb. Ntawm wb tsis muaj lus dab tsi yuav hais ntxiv. Koj pom tau tias no yog txoj kev koom tes los ntawm wb. Koj tso siab daim ntawv koom tes koj yeej yuav tau txais, tab sis tus poj niam no txeeb koj ntawm kuv mus, kuv heev tsis tau zoo siab. Yooj yim xwb, tib khob cawv nws thiab kuv wb txawm sib tso. No yog ib qho ntawm nws lub txim txhaum. Kuv zoo siab tos koj lo lus. Thawj coj, ua li cas koj thiaj li xav nrog kuv seev cev? Thawj coj, ua li cas? Twb yog koj lub nplhaib ntawm ko yog ib lub cuav xwb, nws yuav ib lub nplhaib cuav rau koj xwb. Kuv xav tias ntshe nws hlub kuv tiag, xav tsis txog nws ho yuav lub nplhaib cuav no rau kuv. Qhov tseeb kuv saib koj yog ib tug neeg uas muaj nuj nqis kawg nkaus rau kuv, tab sis kuv tsis xav txeeb lwm tus los ua kuv tus. Es thawj coj, kuv mam li nrog nws sib tso tam sim no kiag. Yog hais tias koj ua tau lawm, kuv yuav txaus siab rau koj heev li. Kuv yeej yuav ua kom tau. Koj sau tes dab tsi na? Kuv xav qhia rau kuv tus kheej heev li. Es yam nyuaj rau koj lawm os. Lwm sub wb mus saib seb. Tos tos tso, no yog qhov hauj lwm loj heev, tos nkawd ua zoo xav kom thoob me ntsis tso. Koj zoo nraug dhau lawm, sib tso. Koj xav tso kuv los koj puas paub hais tias tam sim no kuv ntsib yog neeg muaj suab nrov npe. Txij hnub no mus kuv yog tus neeg uas muaj suab nrov npe. Koj daim ntawv tuam txhab kuv twb suav npe tag lawm. Tam sim no kuv yuav muab xa mus rau tub ceev xwm, koj npaj tos nyob hauv nkuaj. Zoo heev, kuv zoo siab txais tos koj puas nco kuv yog tus kwv Lij Choj. Koj txhob txwm saib tsis taus kuv, kuv yuav muab koj nyem caj pas kom tuag kiag. Ha ha ha, zoo kawg nkaus, neb mas ua tau zoo kawg nkaus li. Li cas xwb Npauj Npaim, kuv ua puas tau zoo thiab? Zoo kawg nkaus li. Daim ntawv koom tes ne, no. Tshaj Koob, kuv qhov khoom ne. Nyob no. Ua hlwb. Ua no yog li cas? Qhia hais tias neb ob leeg puas hlwb lawm. Neb dag kuv los? Tshuab dab tsi zoo nkaus li tuaj ceev xwm tuaj lawm. Txhob lawm niam thawj coj. Niam thawj coj, koj hnav ua li ko tuaj dab tsi? Kuv hnav li no tuaj tshawb xyuas thiab tiv thaiv kev ruaj nreg rau lub tuam txhab. Nyob zoo. Nyob. Tus no tsis yog Muaj Npaim los? Thaum nyuam qhuav pib wb kawm ntawv ua ke tau 22 xyoo tsis sib ntsib, tam sim no koj tau ua tus zov rooj lawm los? Yog kawg, koj muaj peev xwm npaum li cas ib tug poj qaib yuav txia ua ib tug noog yaj yuam ya mus saum ntuj no los? Xav tias koj caum cuag xov xwm nyob rau lub as thiv saum no tag nrho peb cov neeg kawm ntawv ke yuav tuaj koom kuv hauv kuv lub tsev 2000 tim. No tsis yog kuv lub tsev los? Nyob rau lub as thiv saum no koj puas kam tuaj niag ntsej muag ua dev zov rooj? Qhov no kuv yuav tsum tuaj kom tau. Ua nkauj laus, cas koj lub tsev yuav loj ua luaj, cas yuav nplua nuj ua luaj yom? No yog koj lub tsev los? Ua tseeb mas. Qi lus ua luaj, no tsis yog kuv lub tsev, kuv coj nej tuaj tus dab tsi? Ib tug zov rooj li koj yeej tsis tau pom dua ib lub tsev loj li no puas yog? Tsis txhob khib kuv na. Ua li os, kuv zoo siab kawg nkaus uas tau tuaj koom nrog koj hauv koj lub tsev zoo tshaj plaws no. Mus, kuv coj nej mus saib rau sab hauv. Ua cas nws ho muaj kuv li yuam sij ne? Nej sawv daws yeej meem ncig ua si ib yam li hauv nej lub tsev. Nkauj laus, ua cas koj lub tsev yuav zoo ua luaj? Yog kawg, nyob rau nroog no ib lub tsev cov pheej yig tshaj plaws yog 20 tim, cov neeg zov rooj tej zaum ntshe tseg cov nyiaj tsis noj tsis haus 300 xyoo twb yuav tsis tau. Koj hlub tus dab tsi? Khib lawm puas yog? Muaj Npaim, tam sim no koj nyob rau qhov twg, koj muaj tsev lawm los? Muaj lawm, nws zoo kawg nkaus li, kuj nyob rau ntawm no thiab. Txaus luag luaj, ib tug neeg zov rooj li koj tseem muaj peev xwm yuav tau cov tsev zoo tag npaum li no thiab los? Kuv xav mas koj ntiav lawv tsheej uas tso khib nyiab nyob puas yog? Nkauj laus, koj coj wb mus ncig koj lub tsev me ntsis yom? Ua li, mus. Wow, tsev tawm rooj haj tseem loj tshaj kuv lub chav pw. Ua no tsis cov tshuaj thav khaub peeb ua rau yus ntsej muag dawb mos los? No yog ib co tshuaj tiv thaiv tshav ntuj kub thiab pab tau cov poj niam lub ntsej muag dawb mos thaum lub tshav ntuj kub ces ua rau yus lub ntsej muag nws tsis hiav tsis quav hnav, thiab ua rau yus lub ntsej muag mos dawb txhua hnub. Nws yog yam tshuaj uas zoo siv tshaj plaws li. Yog tias nej leej twg nyiam kav tsij nqa mus siv. No yog cov khoom zoo ua cas nej lam tau lam nqa mus? Koj nplua nuj tag npaum, muab me ntsis khoom xwb koj twb tsis kam. Los yog cov khoom no nws tsis yog koj li, koj thiaj tsis kam pub rau txhua tus. Ua li no kuv yuav tsum tau qhuab qhia koj me ntsis. Xav yuav khoom dab tsi yeej meem tsis tawm ntawm yus tus kheej los. Tsis yog tuaj pom luag li es lam tau lam muab. Kuv pom koj twb tau ua ib tug neeg zov rooj, koj tuaj kuv tsev pab kuv ua hauj lwm, kuv muab ib hnub 200 daim rau koj. Ua li thawj coj, kuv mam li mus ua tam sim no. Niam thawj coj, txog sij hawm lawm es hu sawv daws kav tsij los nco ntsoov los noj mov. Koj vwm lawm los ua cas koj muab khoom ntawm no coj los noj? Ua cas na thawj coj, koj tsis kam es yuav ua li cas? Qhov kuv xav nws tsis yog li ntawd. Nej sawv daws nyiam noj dab tsi yeej meem muab. Nkauj laus, cas koj yuav zoo ua luaj? Nyob rau sab tim hauv haj tseem tshuav lub tub yees thiab. Nyob rau hauv muaj khoom dab tsi zoo ne, koj puas kam qhia rau peb sawv daws saib thiab? Kuv nco tus npawb tsis zoo, cia lwm zaus rau yom. Ua li los ua li cia kuv sim seb. Nkauj laus, ua li no yog li cas? Ua li cas Npauj Npaim ho qhib tau koj lub tub yees thiab? Kuv nco tau lawm, lub tub yees no nws tsis muaj nab npawb, Npauj Npaim los tau lam kov ces nws cia li qhib lawm xwb. Ces nyob rau hauv no kuv twb tso tau ib lub sij hawm ntev kawg nkaus li lawm, sawv daws xav haus yeej meem haus. Cov cawm qab tshaj 925. Lub tuam txhab uas tsim ceev xyoo 2017 yog ib co khoom uas zoo zoo xwb. Niam thawj coj, koj yog ib tug neeg uas pom deb pom dav kawg nkaus li. Xam tias koj yog ib tug neeg uas paub txog txhua yam khoom nyob rau hauv tej hab npas. Los los los, ua tsaug rau nkauj laus uas nws tseem coj peb sawv daws tuaj thiab haus tej cawv uas qab kawg nkaus no. Hais lus ntau tus dab tsi, tuaj rau kuv tsev xav noj dab tsi ces noj, xav muab dab tsi ces muab. Yog koj nqhis dhau no ces kav tsij haus tsuag tsuag, es kav tsij sawv tsees thiab khiav mus tam sim no. Nkauj laus, koj ua dab tsi ntawm no? Thov txim niam thawj coj, kuv xav tsis txog hais tias nws dag kuv mus tawm sab nraud es nws yuav lam tau lam nkag los thiab ua txhua yam zoo li no. Koj puas paub tias koj li no ua rau lwm tus haj yam saib tsis taus koj? Nws yuav lub tsev no tau li cas? Nws tsuas yog ib tug ua hauj lwm thiab pab tuam txhab zov rooj xwb. Niam thawj coj, peb sawv daws tuaj lig lawm. Vim li cas koj thiaj tsis hais ib lo lus zoo rau Npauj Npaim kom nws zoo siab? Tsuag tsuag, kav tsij thov txim nws. Tsis tas yuav thov txim ntev lawm, kav tsij them nyiaj los 200. Tsis yog 200 ntiam koj hauj lwm no los? No, muab rau koj. Muaj teeb meem dab tsi cas koj yuav maj ua luaj? Kuv hais nws yog koj noj thiab haus kuv tej khoom tag nrho yog 200 triệu. Tshaj Koob, hnub no koj nrog kuv mus yuav khoom yog? Hnub no kuv muaj hauj lwm lawm, kom koj tus phooj ywg nrog koj mus. Kuv tus phooj ywg hnub no nws mus ua hauj lwm lawm. Yog li ces thov kom nws so ib hnub xwb, vim nws yog koj tus phooj ywg zoo ne. Tswv yim zoo, yog li koj mus hauj lwm na. Npauj Npaim, hnub no kuv txoj hauj lwm yog mus ua dab tsi? Feem ntau yog ua sib txaus no ces mus yuav khoom, ho nyiaj hli xam tsheej hnub, ib hnub yog 350. Kuv niam, ua li no tseem xav cov neeg muaj peev xwm thiab no los? Ua li hnub no nrog kuv mus yuav khaub ncaws. Ua li kiag. Lub hab no tsis zoo pob, tsis muaj neeg tuaj pes tsawg. Tshaj Koob thiab Npauj Npaim yog ob tug qhuav vib uas yav tag los pheej tuaj rau peb lub hab. Ua li ntawd ntag. Peb twb xa cov qauv tshiab tuaj lawm, yeej meem saib nyiam no ces kav tsij yuav. Koj nrog kuv xaiv saib yog koj nyiam no kav tsij yuav. Ntau tag npaum kuv tsis paub yuav xaiv yam twg. Yog ua li no, wb yuav kom tag nrho. Nej ob leeg maj mam xaiv, kuv muaj hauj lwm thiab kuv mus ua ntej lawm. Bye. Npauj Npaim, ces koj tus txiv siab yuav zoo ua luaj. Koj txawm yog tij laug Tshaj Koob tus poj niam Npauj Npaim los? Ua cas koj thiaj paub kuv? Kuv yog tij laug Tshaj Koob ib tug muam puag thaum me me, wb yog phooj ywg zoo. Kuv nyuam qhuav mus lwm lub teb chaws kuv rov qab los, kuv tsis muaj tsev nyob, kuv tuaj thov nws lub tsev nyob ob peb hnub, nyob tsis muaj teeb meem pom. Tsis ua li cas, wb lub tsev nws muaj chav pw ntau heev, xav nyob chav twg los yeej tau. Npauj Npaim, kuv saib nws tus cwj pwm yog tus neeg uas coj xeeb ceem tsis zoo. Kuv xav paub saib seb nws tuaj ntawm no yog xav ua dab tsi. Koj tuaj nrog Npauj Npaim nyob noj nws cov zaub mov ua seem, nws muaj txhua tsav txhua yam, nws ua li no rau koj, koj tsis khib los? Ua li cas? Tsuas yog hais tias koj pab kuv tshem Npauj Npaim tawm ntawm tij laug Tshaj Koob mus, koj xav yuav nyiaj li cas kuv mam li them ob npaug ntxiv rau koj. Li no koj pom li cas? Nws yog kuv ib tug phooj ywg zoo, koj yuav tsum tau cuab nyiaj ntxiv. Tseeb tiag, yog cov phooj ywg zoo nws yeej tsis yooj yim hais lus kiag li. Koj yeej meem hais, koj xav kom kuv ua dab tsi? Kuv tsis quav ntsej koj yuav ua li cas, tsuas yog koj ua tau niag poj dab ntawd tawm ntawm tij laug Tshaj Koob mus ces kuv tus yim muab 500 caum rau koj. Ua li kiag. Npauj Npaim, koj tab tom ua dab tsi na? Kuv tab tom siv tus tshuaj ntawm no. Kuv qhia rau koj, tus tshuaj no koj pleev ib zaug xwb nws muaj peev xwm ua rau koj lub ntsej muag dawb mos ib hnub nkaus. Koj yuav mus qhov twg koj yeej tsis nco txaj muag rau lwm tus kiag li. Kuv twb npaj tau ib tais rau koj lawm no, kuv muab rau koj. Ua cas zoo nkauj luaj, zoo nkaus li yus rov qab mus rau 12 xyoos lawm. Npauj Npaim, ua cas koj thiaj niaj hnub nyob ntawm no ua tus dab tsi? Hais lus me me ntsis, hnub no kuv tab tom khiav nkaum ob tug txiv neej. Nkawd ob leeg pheej caum kuv qab, yog thaum twg kuv pom nkawd mas ua rau kuv txhawj kawg nkaus li thiab kuv tsis paub hais tias kuv yuav xaiv leej twg thiaj li yuav zoo. No yog qhov pov thawj kuv mus rhuav Npauj Npaim rau koj, 500 caum. Niag ntsej muag Npauj Npaim, koj muaj peev xwm txeeb kuv tus Tshaj Koob, txij hnub no kuv yuav ua kom koj yuav ciaj los ciaj tsis tau, yuav tuag los tuag tsis tau. Kuv rov qab los lawm. Tij laug Tshaj Koob. Ua cas koj tuaj ntawm no? Yog kuv tsis tuaj ntawm no, kuv yuav cas muab tau pov thawj qhov uas Npauj Npaim niaj hnub ua phem rau koj? Koj tsis to taub xwb, Npauj Npaim niaj hnub ua zoo rau koj, nws yog ib tug neeg phem heev. Koj tab tom hais dab tsi? Kuv paub hais tias koj yeej yuav tsis lees, tab sis kuv muaj pov thawj nyob rau ntawm no. Koj tus phooj ywg zoo tshaj plaws twb nrog kuv rho nyiaj ntiav thiab cov pov thawj nws twb sau tag rau ntawm no. Tseeb tiag los? Hmo no kuv mus noj mij los sis kuv yuav mus noj fawm npoj ne? Yog li ntawd los? Tsis yog li no, tus poj niam no nws yog tus neeg uas qias neeg heev. Nws ib leeg xwb nws xav mus tham ob tug hluas nraug, thaum twg nws muaj nyiaj ces nws muab nws cov nyiaj xa nws cov hluas nraug tag. Tus poj niam li no tsis tsim nyog cia nyob ntawm no. No yog mij, no yog fawm npoj. Nws tsis yog thaum ib tag hmo xwb, koj muaj peev xwm yuav tau 24 lub xuab moos. Koj ntxeev siab rau kuv los? Ntxeev siab rau koj li cas? Kuv yeej ib txwm tsis yog koj li neeg los sav. Npauj Npaim, nws muab qhov no thiab 500 caum nyiaj ntiav kom kuv ua phem rau koj, kuv yuav li cas? 500 caum nws tsis dog dig kiag li. Los ntawm no kuv muaj tswv yim. Koj xav ua kom Npauj Npaim wb sib cais no los? Ntshe koj npau suav zoo dua. Koj npau suav ntxov dhau lawm. Koj rov qab mus tsev thiab mus zoo thov koj cov poj koob yawm txwv seb koj puas npau suav zoo. Yeej tsis muaj hnub kuv yuav ntxeev siab rau Npauj Npaim kiag li. Tseeb li cov neeg pluag ces yeej pluag ib yam tiag thiab lub hlwb tsaus ntuj nti yeej tsis pom qhov kaj kiag li. Ha, koj xav cem kuv li cas los tau, tab sis koj tseem muaj peev xwm cem kuv tus phooj ywg thiab los? Kuv yuav qhia rau koj paub tias cov neeg uas ncauj ntau ntau yuav hais kom yus lub qhov ncauj puv yuav zoo li cas. Koj tseeb li yog Npauj Npaim ib tug phooj ywg zoo tiag. Kuv twb hu xov tooj rau tus neeg tsav dav hlau lawm, nkawd yuav xa nws rov qab. Txij no yuav tsis muaj leej twg cuam tshuam nej ob leeg ntxiv. Ua li ntawd zoo siab kawg nkaus li os. Txij hnub no koj yog tus neeg nyob nrog nraim kuv. Ua li thawj coj.